ខ្ញុំប្រកាសនាមម្ចាស់សូមមស្ការចំពោះព្រះបច្ចុប្បន្នប្រៃរដ្ឋអាស្រ័យគិរិយវិជ្ជាថ្លាសូមមស្ការចំពោះបងគ្រូព្រះប្រធានគណៈធិបតីបងគ្រូកណ្ដាលគុណចក្រគ្រប់ព្រះអង្គចម្រើនពរចំពោះអាដាមលោកជំទាវញាតិញោមទាំងអស់ប្រធានទីញោមលោកប្រធានញោមរដ្ឋលេខាធិការក្រសួងធម្មការនិងសាសនាចម្រើនពរចំពោះបងប្អូនទាំងអស់បងប្អូនទាំងអស់ដែលបាន ចូលរួមកម្មវិធីនេះលាកាត់ថ្ងៃនេះនិយាយពេលមកជួបម្ដងម្ដងនិយាយអត់ចង់កើតទេណាមកឃើញចឹងម្ដងម្ដងមកចង់ស្រាប់ទឹកភ្នែកស្នោះថាវ័យប្រហែលបងប្រុសប្អូនប្រុសបងស្រីប្អូនស្រីដែលយើងស្ថិតនៅក្នុងមជ្ឈមវ័យដែលជាវ័យមួយយើងអាចបង្កបង្កើន សង្គមគ្រួសារណារបស់យើងឲ្យរីកចម្រើនពីព្រោះជាតិមួយអាចរីកចម្រើនទៅបានគឺផ្ដើមពីខ្លួនយើងម្នាក់ម្នាក់ហ្នឹងទៅកាលណាយើងបានពង្រឹងខ្លួនយើងអប់រំខ្លួនយើងបានល្អហើយយើងអាចបង្កើតគ្រួសារមួយឲ្យរីកចម្រើនឲ្យល្អគ្រួសារមួយមួយមួយនឹងវារីកចម្រើនទៅភូមិមួយនឹងវារីកចម្រើនអាឃុំមួយមួយមួយនឹងវារីកចម្រើនទៅស្រុកមួយនឹងវារីកចម្រើនអាស្រុកមួយមួយមួយនឹងវារីកចម្រើនទៅខេត្តទាំងមូលវារីកចម្រើនខេត្តមួយមួយមួយនឹងវ
ថានៅពេលដែលយើងបង្កើតកូនមកណាអាត្មាមិនធ្លាប់មានកូនទេប៉ែអាត្មាដឹងទឹកចិត្តរបស់គាត់បើអ្នកខ្លះមានកូនពីរបីអ្នកមិនអីទេចាប់ពីពីរអ្នកឡើងមិនសូវអីទេសេចក្តីទុកមិនសូវកើតមានខ្លាំងទេតែបើម្ដាយឪពុកដែលមានកូនត្រឹមតែម្នាក់កូនតែម្នាក់ប៉ុន្តែម្នាក់មិនដឹងថាអ្នកណានៅក្នុងចំណោមនេះឬអត់ដែលមានម្ដាយឪពុកមានតែយើងមួយណាដែលជីវិត របស់គាត់នឹងគឺផ្ញើលើកូនម្នាក់នឹងទាំងអស់សង្ឃឹមលើកូនបើកូនពីរបីនាក់បែបមិនសូវកើតទុកខ្លាំងទេតែអ្នកខ្លះកូនមានតែមួយសង្ឃឹមលើកូននឹងជីវិតរបស់គាត់តែយើងបានបំផ្លាញសេចក្តីសង្ឃឹមរបស់លោកអស់យើងមកកើតជាមួយគាត់រស់នៅជាមួយគាត់យើងអត់បានសងសេចក្តីល្អទៅកាន់គាត់ហើយនៅយើងរំលឹកសារដើមមុនយើងមកដល់នេះតើយើងបានសាងអីជាមួយគាត់ខ្លះយើងបានធ្វើល្អជាមួយគាត់បានប្រមាណហើយយើងសាងកម្មមិនល្អជាមួយគាត់ប្រមាណ ភាគច្រើនយើងចូលមកដល់ទីនេះមិនដឹងថាតើយើងមុននឹងមកដល់កន្លែងនេះយើងបានសាងកម្មអីខ្លះជាមួយគាត់ទេអ្នកខ្លះអាចប្រើពាក្យសម្ដីមិនសមរម្យជេរបចោតនាងថ្មគាត់អ្នកខ្លះដៃដែលគាត់បង្កើតមកសង្ឃឹមថាពេលដែលកូនធំឡើងពេញកម្លាំងដូចនេះយកដៃយកស្មានឹងទៅលីសាយរែកពុនមើលថែរក្សាចិញ្ចឹមគាត់នៅពេលដែលគាត់ចាស់ជរាមាត់ដែលគាត់បង្កើតមកទុកសម្រាប់បង្ហាត់បង្រៀនយើងឲ្យនិយាយភាសាល្អល្អ ណាភ្នែកដែលគាត់បង្កើតមកទុកសម្រាប់មើលការខុសត្រូវកិច្ចការធ្ងន់ក្រៅក្រៅជាឈឺជាក្រៅរងាពេលដែលគាត់ចាស់ទៅតែអ្វីដែលលោកសង្ឃឹមត្រូវយើងបំផ្លាញចោលអស់មាត់ដែលគាត់បង្កើតមកសម្រាប់បង្ហាត់បង្រៀនយើងឲ្យទទួលពាក្យល្អល្អយើងនិយាយពាក្យមិនល្អជេរបចោតនេះថ្មទៅគាត់ដៃជើងដែលគាត់បង្កើតមកទុកសម្រាប់ធ្វើការរស់ស៊ីលីសាច់រែកពុនសំលុយប្រកកាយើងយកទៅតត់ធាក់វាដំគាត់ទៅវិញណាភ្នែកដែលគាត់បង្កើតមកយើងយ
ហើយយើងមានកូនហើយប្រពន្ធដែលយកយើងមកសង្ឃឹមលើយើងជាប្តីភញើជីវិតលើយើងជាប្តីកូនដែលកើតមកសង្ឃឹមលើយើងជាឪពុកជាបង្គោលគ្រួសារអាត្មាមិនតាន់ដល់និយាយរឿងធំដល់រឿងជាតិទេយើងនិយាយត្រឹមតែខ្លួនយើងនឹងសង្គមគ្រួសារយើងតែមួយតូចចុះប្រពន្ធយកយើងមកសង្ឃឹមលើយើង ម្ដាយឪពុកបង្កើតយើងមកសង្ឃឹមលើយើងជាតិទាំងមូលសង្ឃឹមលើយើងគ្រប់គ្នាហើយបើយើងធ្លាក់ដល់កម្រិតនេះតែអត់តាន់ហួសពេលទេអត់តាន់ហួសពេលទេព្រោះអាយុរបស់យើងមិនមែនត្រឹមប៉ុណ្ណឹងទេបងប្អូនគ្មុកអាត្មាគ្រប់គ្នាពេលយើងចេញទៅវិញពេលវេលាយើងនៅសាងសង្គមគ្រួសារនិងសង្គមជាតិវែងណាអ្នកខ្លះនៅសល់ពេល 70 ឆ្នាំ អ្នកខ្លះនៅសល់ពេល 60 ឆ្នាំណាភាកច្រើនទៅតែ 20 ជាង 30 ជាងទេអត់តាន់មានអ្នកដល់ 40 ទេមែនទេណានៅទីនេះមានអ្នកដល់ 40 ទេមានអ្នកអាយុ 40 ទេមើលលើកដៃមើលអ្នក 40 អត់មានទេណាមានអត់ក៏មានហុកក៏មានសាយក៏មានអញ្ចឹងមានន័យថាវ័យណាក៏ខុសដែរ
Khmer có khóc vây cả đá, có khóc vây chắc cả chó. Và thông ở vây mà châm ở vây, bạch châm ở vây vây, tặng bay nó khóc đôi kia tặng ọ. Chẳng bàn thơm áp bởi chạy thà. Lơ lộn này khmer nè nà mà nè. Đại ca ớt mô khmer cầm khóc tì. Hái cầm khóc tặng nốt mần cú ở sọ phương tên nơi bê để dương đăng thầy dương khóc hái dương bàn ấy. Hả? Bàn ấy. Bàn cài luôn lần vinh, bàn cài bài cầm khóc năng lần vinh. Tại à vây để kê sọ phương cư nơi bê để dương bàn của bật khóc hái dương, dương dầm mấy. Dương thua khóc và to từ tiếp đôi mình miên ca cài bài. Chẳng dương công tố chất thầy dương khóc. Nà kê sọ phương dương, tao vinh khai kê nỉ dây đau. Điên thơm mạch bụi bồ. Nà khó mạch kê khó mạch anh mình châu khó nông chùm nông kê ca ớt. Công miên à rong bạch năng. Thơm á lơ cửa tia ho. Nà tật sọt mà đọc nỉ. Sở bọ kháng cáo dương đạn thật tật sọt. Rứ cửa tia ho thật đọc tật sọt nỉ vì chỉ tật trầy. Nà tật trầy mà đọc. Hãy ở xó dương đạn thật tật trầy. Tại kháng cáo nỉ dương chong đô với cũng đạn thật tật trầy. Kháng nóng cứ nơi tật trầy đỡ đài. Dương đồ mà đã thật tật không mong bà em chẳng anh bị xe. Đó là bê khá nông đọp nóng về tật trầy. Hãy dương chạm ạ, chạm tật trầy nóng nông đọp nóng à. Sao dương chạy dương mạch cả đôi đã tật không mong cả đôi đã score so. Cả đôi score thân nâu cả đôi score một bầu cả đôi. Vâng tại chạm áo tao vì bà em đưa sao đã kháng cao thế. Ở đây, nè chạy chẳng lõ nà. Ở bàn vô camera vô em mau tê để xa ta con ma kì xong chụp hơi. Nè chẳng tư vì ọt miên đẹp thọt toàn rô ta con thamay bàn. Chẳng mân xâm khăn kháng cao ni tê. À quay đây xâm khăn bà em rưu bài về nâu ấy. Nâu kháng khăn nông nè, mẹ nế. Vì nâu kháng khăn nông, bà nâu kháng khăn nông. À quay đây thamay chong phải chạy miên đây thà. Dương nâu kháng cao ni dương thlọp khó. Kì thlọp đăng thà bà cô lọ khó. Bà cô lọ khó. Côn nẹ ni hạ cọ, côn nẹ nụ hạ cọ. Nà, tại kỳ tha nâng đôi chí à xo nâu kháng cao đọc này tì. À quay đây xâm khăn bòm phót cử nâu kháng luôn dương ni. Nà, dương bàn cái bài luôn bò dương bị ao nập hiệp. Bị hiệp on thay ni. Bị mô hạ vị trí đây còn bông tay ngồng ngất chân. Chỉ vật bò dương bê ni, bếp ốc bà má đôi chí tật trầy. Chẳng bà đăng tạc luôn dương à lâu ni còn bông tay xoay. Lột chùm tiêu bà thiên đắc non dương mau cả lấy ni. Mà đai ở phục bó dương và chun dương bao cả lại đi. Từ đau xâm khăn cứ đầm bay ở dưỡng. Chắc tật trây chanh thì không đọp. Liêng đọp nâng ở xa. Hạt mưa còn ai thông khăn đặt tật không mông châu mà đòn. Chọn à xo nơi khăn kéo tật trây. Có chạm mau với bà em đây. Mẹ nế. Giang nam mình khuôn bó dương chân đây. Cái bà khuôn bó dương chắp bà ơn bì bê nì tư. Lẹ bóng à quay cục sắp bài giang. Để dương phlọc bật không bì môn màu. À bài dù mục. Sray sra là bánh bia lia và xa hay thamá mân bật tốt bóng bóng tầng ốc nha tì. Pêl khá dương bật tốt tôi lơ nẹ bật bật mân cao tì. Pì bố ấy mà mân bật tốt bóng bóng tì. Pêl khá mò bì bạc để bọt sẵn công dương việc bạc năng. Bóng bạc mau vật trụ tu được tốt cổ bọt tầng ốc. Mân đại lập xa tì rương ọp rùm cầm rõ ná. Bạc mau mau na có miên sray sra phắc chi vay đông tọt thẹt đồn. Tray sở bay cả ai ri ri ọt đại miên. Bóng ở sân miên thì mình trăm tệp sai tu rồi tốt bằng vốc mà ở đây mà nước ở khâu phần năng thì nâu kê mình ở chất thì tam đoàn lâu niên nếp ôn chi mơ bong chi mơ tờ tam khai cả đôi chân đọc bắt ti krong cả lãnh ôi tờ miên xa tôi tờ môi nâng chạp ra ơn kì lơ bà đa bàn bàn này đã dây khá đạc đọc ra đạc rụp xây xa đây à xây xa đạc hô đạc của muôn ao của bây này khai kê đi nó khai đọc sắc rồi mê nế nâng à. Chẳng thưa ai à rộng mà nước Việt đặt đàm tới rưỡng băng ạ. Rưỡng sắp bay cả cái rì rì phạc xì xe nhì ôn bọng nè. Vậy đòn tọt thẹt chê bởi cháu đi mà chlúc tọt tên quay cùng đất nuôi chạc chọc. Nà cặp chạc chất nâng cư xả hào nà. Nà bệnh xay nà. Đòi xa ấy đòi xa bạc để bọt chung vinh khuôn dương dương khơi anh tành chẳng. Hãy bỏ bọn ọp rốn đôi thma ấy tới chua bọc kê xay ấy. Nè xa tù tông mau bị bay bọc đây. Phần này nẹ toàn nhẹ bị đầy con cái chạy đã oi tư hay dưỡng chạy sai đó còn mọi người ọt mau mọi người ọt rõ nó chạy sai đó và miền Nam mới kiểm toàn nhẹ bị đầy con hay tờ xong chua lọ chua mau còn pel của này chua lọ trong ban là mau còn pel dục trong ban mau còn pel bật lên trong ban mau pi tận đọc ngay tròn cái phong ở hậu mai hơi trong ban mau đang bách từ chua về tê gọi đã oi tê hay mà đã oi mà mơ là lại tờ hồ lôi là oi chân màu chật lưỡi bay buôn quán chè chua tao phần là đang mơ ban là chăm ai cả đôi tì mày đấy nè về ban đa ban dây ta còn cất hương của tôi lấy hương tông tin này đây lộ ấy còn chè mơ tao hay bờ tha phôn phôn này đấy dướng mình toàn nhẹ bị đầy tì về nằng toàn nhẹ bị sầm ran tì
chẳng bằng vài rương dương đây mà quanh bộ pe và lia dương mình quen thì mà xong pe và lia hai chiều một pay thì dạng du của trong bàn xe ạt này đây dương bằng vài mà quanh tha à quay đây sầm khăn vì mình men nơi khẳng cao này thì pe để dương tập lập từ quanh công kết biển nè na để dây ấy này dây cho à quay đây sầm khăn nơi lương nè na nơi lương luôn dương khẳng nông dương đấy tàu dương cai prai bàn hơi được nữa dương lẹ bong à quay để dương flop cost con hơi được nữa bàn hơi được nữa chẳng không prăng nạp chi yếm hấp bột lót đâm ọp rung khuôn bao dương ỏi tâu chỉ con đó lỏ ỏi tâu chỉ ở poke đó lỏ ỏi tâu chỉ play kê đó lỏ ỏi tâu chỉ polarat đó lỏ ỏi tâu chỉ bật mất đó lỏ nấu non sòng cung sọc phun khay khăn bao dương chi yếm cài play bị khuôn dương tư bao dương mình ăn nát mà đai bon câu na dương cu ăn nát khuôn dương dương mình ăn nát mà đai ăn nát ở poke ăn nát con ăn nát ở pon tê dương ăn nát khuôn dương bắt đầu đầm bông dương che ăn nát che sờ lạnh khuôn dương càng đau sân bao khuôn dương dương mình che sờ lạnh phong tao con dương và con dương mà đai ở bụng dương bong con dương dương sừng khâm ấy hay mà đai ở bụng mình sừng khâm hai chia tiền mua luôn sừng khâm ấy tiệt mình ai tiệt hay mơ dương cầm lăng pinh pinh quay bên này là mơ dương ai chui co sang chia bao dương bàn co sang cùng cung cù sang mui giang là o bên này vì pro chia ri chầm ra ơn cứ ở say lơ thôn thiên mà luôn hãy thôn thiên mà luôn mình men sầm bao tay mà luôn để tham phò bị chẹt đôi tề hiên thôi sắc sừng kìm chẳng men và cay sầm khăn chỉ hiên chả ơn tê tề hiên tách cả đói ao tay tề hiên nuốt chảy dứt tất sạc mình đấy mình sầm khăn lơ tề hiên chào giang nam mình bật tề dương đây phần năng bật chia chôn dương miên phần năng mình tách tề sầm khăn bộ dương tận ốc niêm miên chấm nét đăng đọc non khluôn đầm bông bẩm phật ai nhang khluôn dương ở đi chấm ra chỉ môn sân bờ sân chỉ dương miên mình nét sika sờ lạnh chiết sờ lạnh sắc sna sờ lạnh của bay này ở sọ sắc phi sa rồi thọ và thọ bờ dương hay sầm khăn na bông bầu nai nãy dương cô lẹ bong ót đầm lầy tê bong mớ bong mớ đại dương mau thì đi tao dương nó sao đầm lầy ấy cả mình men áp on kê chứ một cái tự do tự luôn dương tê sòng công cua xa tiền mua mà chia bị xe cứ mà đai ở bụng bao dương từ na có kê này dây thân này cô nẹt nâng che mũi chọc pi lui chọc plon cặp kê và quanh phần dương nẹt mau ní về men sao tiền nẹt và bật nà bật ở cật nâng tê phía trái dương chỉ chôn rong cro đại sai cử nhiên mẹ đấy nhiên đang đang thành nhiên ấy cả tê nè kha nhiên này nhiên nó ấy tham sâu đằng đằng nhiên ấy kha bồ dương vừa thọ nhiên chẳng dương nơi tình ấy sắp tay chỉ chôn rong cro đại cô ấy anh đặt chẳng dương phăng thơ mách cài luôn dương ở lọ anh đặt mà đai ở bọc bao dương anh đặt bôi bông bao dương nè kha mà đai ở bọc bao quạt lọ nè nè tay quạt lọt luôn mà đong của bật không thưa ở cua xa bao quạt để thọ lọ tăng pi chỉ đôn chỉ ta bao quạt màu cái đằng tập cua xa co này cua xa đằng tăng pi chỉ đôn chỉ ta bao quạt màu mình đai cua xa đằng của bật à bài gì một tì lọ nè cổ bông ta sao hoàn toàn phật bị mọt phong cầu này lưu số cái đặc nó hỏi nè cái tâm ta sao hoàn toàn phật bị mọt phong nị đầm lấy mà đai ở bụng bao dương pe năng sân tại sọ chim hai dương mà nâu tì nị quạt nâu te mà đầy sùi tê à rom chi mà đai ở bụng bầm chưa xuôi dây ta mà đai ở bụng dây chi mà đai chưa bụng cái nâu khang cầu bờ miên câu mà nâu tì nị quạt nâu te bay mình sang anh đây mình lộ bà câu ta môi đôi màn dây mình bà rom bị câu cắt bị sọc tóc con cột pe về liền con anh nơi thì năng ta hộp giải đừng trả hết con anh sọc tóc giang na chưa chia đau đừng nghi giang na nơi chỉ môi quạt quạt mơ thay là sao bật đừng nghi cột pe cột về liền dương cua cắt đó là rắm bộ quạt cua cắt đó là rắm cua xa cua cắt đó kê chứ một cái tự dục đồng bông lái ở ma trong phải chạy thay tài riêng cắt bị khuôn dương cắt bị cua xa môi sân chọc nơi pe để cua xa môi môi ri chầm ra hai đôi ma phải chạy thằng đau chân chia dương có ri chầm ra ta tạm nặng đà ấy bà sân chỉ dương một là biệt chế bỏ men thấm tâm mình chui chiết bàn tê à lâu nay dương cầm bông tẹt phớ cầm bông tẹt chui cắt và thay chiết bò dương nó ở rốt tờ rồi ấy á phep ấy phep cây cò phep lồng bạc thành tiền pro rốt mình chậm nay tẹt tê đầm bay bộ dương tầng ốc này nằm mau tiền đi còn tay mình đang thay tao vì phe cái tiền không mặc rùa xa bảo man ấy bảo man đại bật mình đồ tàu ban cầm nọ tê bộ tham xa thưa cam một thiền đi phần phe cho nó chọc ta mình đồ nó tam khai đôi chỉ bắt tập bong đôi chỉ ấy nè à xa chọc vừa tại mùa dịch này mà hot chả ấn hay sau gặp hiệp luôn ai còn mình xuống mà hai mà phải à hay mau mình đôn ít lượt tìm mối á mà ở đây bàn mau mình đôn ít phần sân khâm thân đợi đây mà bàn mau mà đòn ít mà nâng rộng bê với liệu cả nam mối chuộc bọn phôn tầng ốc này ở miền đại dạng bê vế dương đầm bay bàn chuộc chung khí tật tuột bắt vì sao khắc lo lo không đầm nào chỉ vật bỏ dương bố dương miền nà rương chả ơn để trở nên dây khí đầm bay cài bài chỉ vật bỏ dương chẳng dương phát âm bị khuôn dương cài bài khuôn dương tầng lộp nẹ bài lộp bồ thà cầm nào cao chi mà nụ mơ lòi lúc tốt ngay chết chết sọt và cặp bật kết ca quay ba cục già mà nụ là ngông mình phải ở nhạc đôi phần này khoảng tầng song khang miền rút miền ở quay an sang tiếp thao cợt một lâu
ពូចមនុស្សតោះខ្ពស់ទៀបកាត់តាមភាពត្រកូលផៅអាក្រក់ល្អសខ្មៅកាត់កូនចៅដល់ដូនតាយើងទៀតឥឡូវជំនាន់យើងប៉ុណ្ណឹងបើយើងអត់កែប្រែទេតដល់កូនដល់ចៅយើងជំនាន់ក្រោយទៀតណាអញ្ចឹងយើងធ្វើម៉េចខំប្រឹងព្យាយាមលះបង់អាត្មាអ្នកមកនិយាយនេះមិនមានន័យថាអាត្មាមកល្អគ្រប់ដប់ទេត្បិតតែបួសតាំងពីអាយុ13ឆ្នាំរហូតពេលនេះ53តែមិនមែនមានន័យថាល្អគ្រប់ដប់ទេដូចអាត្មាធ្លាប់បញ្ជាក់ថាគ្មានអ្នកណាល្
sral tách chào tiếng khía tờ tám là ca bộ phật là bao dương mà đẹp tái bờ tha ở miền nẹt khóc lọp khóc tam đo ăn miền tê đôi con dây manh chăng nhôm bờ thiên mình đôi dây tham ấy hà sập cổ miền học sập cổ miền à đo học sập ấy đâu miền khóc tiệt bờ là chẳng bàn khmer là chặt sợi ở khmer thắt khmer nhà lâu bà bạn sợi bà đau mờ tàu đồ bà bạn mờ à khmer na đôi khmer na khmer tha ở cái chặt na đôi chặt na đó là miền này tha vừa khóc đôi khné bờ chặt lỡ chặt khắc mình thom bà đa tê bờ là đôi xa sông công dương bằng vỗ là biệt chẳng ai dụ chặt sập ấy nấu cháo bà con con tờ rõ này rõ nó tiết là nghiệp là dục là ọt miền nặng khơi sạp thò sâu thò ấy tê ai dụ chặt sập ấy bê khá nó khắp bà bì bòn tì mà này dây chạy sạch anh không sống cùng bao nhiêu cất mơ tớ là phọp nẹp xà bờ nẹp xà chạp bì dụ học sập là hà chiếng cứ quạt nông khi can sạch đặc đáy bì nẹ tài dây tờ xong sao thưa bọn này mẹ nế bờ nẹp xà cao bì khmênh nẹt sải cà bị khmer bon cật thừa ba cật thừa đó là cha tấu cứ cha bị dụ học lác đặt đại khi châu quạt lên cật ấy chẳng ạ tai nẹt sải bị khmer là vô lời đường riêng pe vây cả đa là vô lời đường rò xí đó là pe vây cha trong cào đi lên rò xí là châu vì quạt tấu kê ọt miền đặt khơi bon tiền tiệt cà bị khmer ọt miền đặt khơi bon tiền này đòi cha ọt đặt khơi bon tiền để kê cật hà trọt sầm bát dương miền trao chỉ vật dương khai ai chẳng cu sờ bay ở chặt này về tới chè hãy học na đó là pe cha đa lên ruồi ở ban school vợ school lục tiệt bị bố ấy bị bố khuôn anh mình ban bắt đầu học bùi lò năng sản nghiệp con khuôn anh ban khơi đó là pe khuôn anh chưa thôn đào lấy rồi đây đâu năng cái tết à con có viên mình che niệm môn lô mà sâu thòi sập ta vì tình chôn dây chi bay buồn nẹp bị quạt cọ mà mồng côi chăm cho mười đòn ngày pe ná phải học kỳ pe năng áp hộp nè chân dương riêng nhăng chỉ vật dương bị ao nập hiệp tất cả nó đầm nập hiệp bị chỉ vật ăn thay bị hay lại chỉ vật học tiếp từ đó ở đâu mà chỉ vật đó đồng từ chỗ chỉ vật tại sao đó chỉ vật để miền khlâm chỉ vật để miền khlâm sầm rạp ôn chia cười quyết cười dương miền chậm đẹp đắng miền quân là vật thị là miền cam ở vị trí cười dương miền ca nghĩa miền chậm đẹp đắng miền trả giá là o sổ trả giá miền chặt cầm đất miền ẻ giá bật trầm tới tôi bay chỉ dương tranh từ bên dương thọ của bật kho còn đâu thì cây trâu ca dương đai đôi tham phải chạm bên chân mình sầm khăn khăn khâu tê cái này dây này dây cho sầm khăn không luôn dương cài prai chập bị bên này to từ tham sầm khâm đừng chưa chạm thà bom ôn cục này ai cài prai bị phep cốt con rót rót phep ri chấm ra nằm phep trầm trâu bàn nát sầm ạ nằm một tuần đi hay môn bài cái này là lục ru sầm khâm thà ai thưa bàn thế ai cài prai chỉ vật dương bàn thế sống không đừng chịu chẹt thà cài bàn ở từ chỉ đây kia đó là từ vĩnh nè nẹp mình toàn miền bắc bốn từ vĩnh bờ dương cài luôn bàn lõ prang rô xí pram chín năm cõi lần chỉ ốc nhá lần chỉ ai giờ đóng cầm mông đồng chạm dương sài mẹ nhé ở bà tê sầm khắn dương cài prai luôn dương khang đào sơn nè hãy bờ dương ở toàn cài prai luôn dương kế công tha đó cầm mông từ từ đồng mà mái có kia ở vô đây lâu này mẹ nhé ừ nè chân dương prang prang cài prai luôn dương ở lõ chấp prang bị khuôn dương tâu chấp bị vị niệm ti pe ni mong ni to từ cài prai khuôn dương ở tâu chỉ câu nó lõ ở tâu chỉ polo rót nó lõ ở tâu chỉ prai lõ ở tâu chỉ bộc lõ tiệm ốc khnì nhá rồi say an bản la cà pì khuôn prai an chấp bắp uôn cà pì kho rồi say bay công tụng bèn đắc sa mà kỳ khnì rốt prót khnì sập cài prai chỉ vật dương thôi chẳng mắc ở miền pà nhà miền chấm đẹp đăng miền cam ở vị chi miền càng nghi lõ miền sậu cha đại gia chặt cầm đất lõ nè rốt non sầm công mày xong chỉ mình nô dương riêng mơ kê bảo dương riêng mơ kê nó trông bánh khuôn dương này dương mơ từ lơ ốc nhà mơ từ lơ ai giờ mơ từ lớn nẹt miên lôi chai mình ăn năng tao mà ngay kia là vô đội dương được ọt dương nẹt nẹt cỏ là vô đây mà mơ tao nẹt sai chứ pin là vô chiên kia nẹt miên tiệp nè bắn rô tăng co sợi chân năng ọt cục về với bộ con là vô được không nè thưa sai hỏi đây tao để đây một con tao được một con mà mơ tam nẹt sai ngày láng hậu bài hỏi con ăn miên từ khuya cô từ trích đây đâm đỏ tầm năm ấy tê tá con tàu cả lại tim cả khoe từ mua vay bọc chân tàu là tàu vay ba chân tàu hay mai là vô đấy bạn là vô như chạy vào con chân tàu coi phải nát mưa lấy lô tô chân tàu nè nè mai tàu để mai con tàu để con ở đây tàu để ở đây dương là vô đấy bạn là vô khó nè ai kê nạp miên là vô ở đây đây được gì tại kê ăn miên là vô lương là bài say sưa bia bòn tê cầm rón à
ណាគេខំប្រឹងធ្វើការរស់ស៊ីលីសៃរៃពុនសន្សំលុយកាក់ប្រាក់កាសដើម្បីគ្រួសាររបស់គេដើម្បីកូនចៅរបស់គេអញ្ចឹងយើងប្រឹងទាំងអស់គ្នាដើម្បីខ្លួនយើងដើម្បីគ្រួសារយើងដើម្បីសង្គមជាតិយើងទាំងអស់គ្នាប៉ុណ្ណឹងចុះយោងតាមពេលវេលាមកវិញតិចហើយសូមអធិស្ឋានញោមបងប៉ុណ្ណឹងសូមបានបន់បានសោតាមបាក់ស្័យកែប្រែខ្លួនយើងទាំងអស់គ្នាចាប់ពីពេលនេះតទៅសង្ឃឹមនឹងជួបគ្នានៅពេលក្រោយទៀតលោកគ្រូនឹងមកម្
ស្រណោះរិះខ្មែរស្រណោះរិះខ្មែរពីបបតាលប់នៅសុខាមហាតកើងកានមានសក្មានយុគខ្ពស់ហួសស្មានប្រទេសជិតខាងក្រាបវន្តាស្រណោះរិះខ្មែរបែររងទុករស់នៅក្នុងគុកសែនវេទនាជួបទុកគ្មានសុខព្រោះតែមី ស្លាប់តតគ្នាមិនដឹងហេតុស្រណោះរិះខ្មែរសែនវេទនាឈឺចាប់ក្រំគ្រាគ្មានថ្ងៃស្អែកសង្ឃឹមអ្នកធំជួយរំលែកបានត្រឹមតែស្រែកគ្មានអ្នកឮស្រណោះរិះខ្មែរចេះតែឈឺគ្មានទេជំងឺក្រពះថ្លើមតែឈឺផ្លូវចិត្តត្បិតចោលឆ្លៀន ដីស្រែបំពេញគ្មានសល់អ្វីស្រណោះរិះខ្មែរសែនអភ័ព្វគេធ្វើបាបជាប់តាមបំភ្លៃទុកបីរឿងពិតក៏អាចឆ្នៃអ្នកត្រូវខ្លាយជាមនុស្សមានទោសស្រណោះរិះខ្មែរមិនដែលខុសទាំងស្រីទាំងប្រុសព្រោះតែស្លូតទើបគេធ្វើបាបមករហូត តើយើងនៅស្លូតដល់ពេលណាស្រណោះរិះខ្មែរដឹងតែត្រង់គេធ្វើតាមចង់តាមត្រូវការបំពុលដោយលបែងថ្នាំកញ្ឆាចាក់ថ្នាំប្រហារស្លាប់កោដីស្រណោះរិះខ្មែរអ្នកមានយុគស័កបែកជាប់អន្តៈព្រោះប្រាក់នឹងស្រីសំឡាប់រិះឯងមិនគិតអី เอาแต่บ้านโอนใส่หมกเนื้อกระบะสรณะเรียกขมายมันดังกอลทาเกบมปลอยยืงสลับมันพร้อมรวมคณีอ้อยบานฉับใบฉลุกจะกับปลุกจอมทมโสมอจีดขมายยุลอ้อยตอนสามกีรังมอมสร้อยสร้องจีดฉกฉลุกเจคณีบรรตอตีบ่าวฉลุกปลุกจีดตึกประสา បងខ្ញុំបកកណាអាត្មាបានពីពុនកំណាប់នេះនៅថ្ងៃទី 7 ខែ 8 2015